Este es el gato Exotic Shorthair, el gato con la carita más rara del mundo. Parece que siempre está un poquito enfadado, pero en realidad es súper dulce. Tiene la nariz muy chiquita y los ojos grandes como botones brillantes. Su cara aplastadita lo hace único y le da un aire de peluche aplastado. Su pelo es cortito pero súper suave, como terciopelo. Es tranquilo, dormilón y le encanta que lo abracen. Si quieres un gato que parezca sacado de un dibujo animado, este es el tuyo.